Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Un felis mainta bendishoná pa kada unu di boso. Awe e título di nos meditashon ta No ta kuestion di sintimentu. I e Palabra di Dios ku nos ta bai meditá riba dje awe ta wòrdu hañá den e buki di Hebreonan, kapítulo 11, versíkulo unu. Awor, fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera, e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Dios ta stima bo. E ta komprondé bo, i Dios konosé bo kurason. Ta p'esei, si bo ta luchando ku bo sintimentunan awe, pidi Dios pa hala bo mas serka di dje, ya asina bo por sinti su presensia. Kòrda ku e Palabra di Dios ta bisa ku fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera, e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo awe ku no ta kuestion di sintimentu, sino ta kuestion di fe den Dios. Yena kada unu di nos awe ku mas fe, esaki ta mi orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move Huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.